Дириҥ Оҥхой Үөһээ Дьааҥы оройуонугар 1960 сыллаахха Баатаҕай тыатын кэрдибиттэригэр дьикти оҥхой сир үөскээбит. 100 миэтэрэ дириҥнээх, 800 миэтэрэ кэтиттээх, биир километртэн ордук уһуннаах сири ылар. Бу сиртэн ХИФУ уонна Япония Киндай университетын учуонайдара үс ыйдаах кулунчук бүтүн дьардьаммытын, бизон оҕотун уҥуоҕун уонна мамонт таба уҥуохтарын булбуттар. Сир маннык алдьаныылара Канадаҕа, Гренландияҕа бааллар эбит. Оттон Саха сиригэр баар оҥхой икки, үс төгүл дириҥ эбит. Ирбэт тоҥу үөрэтээччилэргэ уонна палеонтологтарга чинчийэр үлэ ыыталларыгар табыгастаах сир. Манна көстөр саамай былыргы сир араҥата 200 сыл аннараа өттүгэр үөскээбит эбит. Ирбэт тоҥҥо харалла сыппыт мас сыыстарынан көрдөххө, ол саҕана климат билиннэтээҕэр сылаас буолуон сөп диэн быһаараллар. Бу оҥхой аан дойду үрдүнэн ирбэт тоҥҥо үөскээбит саамай улахан оҥхойунан биллэр. Сылын аайы синньэн, тэнийэн, оҥхойо улаатан иһэр.